kuseka maso kupemphera ambuye ife athokoze padera kodi motipasa ife moyo waukulu kumene kuti tikamve mawu anu ndi kusinthika nawo kumphati mwa paderadera muthe kuti sisimuse ife mawu anu ndi kutipasa ife njira yachoonadi mukhale nafe mzina Yesu Khristu amen. Right, so tikamakamba za chipangano chakale timakhala tukamba za mtundu wanji Israeli. Chipangano chakale chinakhazikira paja asina okay, ndikhuza kuti limodzi. Alright, so tikamakamba za chipangano, okay, tisanapite kumeneko ndimafunisisa kuti tipite kumayambiriro kwenikweni. So ndiona chipangano chakale mwachangu kena kuno kuti tikhazikire kwambiri pa chipangano yani chatsopano mafunso ma comment mabere. Right, Genesis chapter 1 fika hapo. Genesis chapter 1 verse 27 ati banje. Genesis 1 verse 27. Genesis chapter 1 verse 27. Ndipo Mulungu adalenga munthu chifanizo chache, chifanizo cha Mulungu adamulenga iye, adalenga iwo mwamuna ndi mkazi. So Mulungu akulenga munthu mu chifanizo ndani cha Mulungu. Mwanje ena khaidi la Mulungu lili mwandani mwa munthu. Tinoza nebe. So khaidi la Mulungu lili mwa munthu. Ndiye pamenepa akuvuza funo Mulungu anamulenga munthu chotere. Okay? Ndiye tikuona nawo kuno pa nthawi imeneyi chinesi chinayi chabwino. Talinga verse ndipo anaziona Mulungu zonse zimene adazipanga, ndipo taonani zinali zabwino ndithu. Ndipo panali madzulo, ndipo panali mmawa, tsiku lachisanu ndi chimodzi. So zonse zimene Mulungu anazilenga ali zinayi zabwanji? Zinayi zabwino. Okay? Right, so chinesi chinayi chabwino ifatino Adamu anali mtiyana ndi nani? Ndi Mulungu. Kumano tikuona nakuno Adamu atani? Wachimwe. Okay? Ndipo chipati wachima tatere mu chapter 13. Chipumbu chapter 13 verse 8 verse 8. Ndipo azachilambira onse akukhala pa dziko amene dzina lawo silinalembedwa m'buku la moyo la mwana wankhosa wophedwa kuyambira makhazikitsidwe a dziko lapansi. So akamba za pali buku la mwana ajani wankhosa ndakugwisa ntchito Old Testament language. Mwana wankhosa wimira ndani? Yesu Khristu. So akudera anguza funa no mwana wankhosa amene akuphedwa kuyambira yani makhazikitsidwe a dziko la yani manje ena tikamwana plan ya chipulumutso inalipo kale. Tinoze nebe ngati munthu anga achimwe pasati pamene munthu achimwe ngati munthu anga achimwe Yesu Khristu amene analumikizeso munthu ndi ndani ndi Mulungu. Tinoze nebe right, tetu kutakuda no plan imene chinsisi chimene chinabisika kwa mibado mazana chinsisi imene chikululidwa wandani kwa Adam ndi Hawa. Genesis chapter 3 verse 15 auti chani? Genesis chapter 3 verse 15 verse 15. Verse 15 akuti ndipo ndizayika udani pakati pa iwe ndi mkaziyo ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yace, ndipo izalalira mutu wako ndipo iwe uzalalira chitende chace. So akuti pasefe chithunzithunzira njoka ndi mbewe ya mkaziwe. So mkazi ito nada kwimira nyani anthu a Mulungu. Alright, mbewu imira nda yes. Alright, pamene njoka imira nda Satana. Mavesi ake chimusoto verse 9 ndikawerenga kuze njoka yakale nkhamba yakale nendani Satana. Right, tikamakamba za mpingo ndikuita pa Efeso 5 verse 23 mpaka mapeto akuti ife no amuna ino konda nenda akaza ari monga ngati Yesu Khristu anakonda nda Ecclesia. Right, tikamakamba za mbewu izo nditi Agalatiya 3 verse 16 mbewu nendani yes. So manje lena tikamakamba za pangano losatha. Yes, pangano losatha limene linakhazikitsidwa munthu asanatani asanachimwe. Mono padaza munthu wachimwa pangano likuvumbulitsidwa kwa ndani? Adamu ndi Hawa. Tinoze nebe akwaza kuti yani Mulungu ndamene adamizinda mwana wake amene Yesu Khristu amene ndamene azaphwanye mphamvu ya yani ya Satana, amene azaphwanye mphamvu ya yani ya tchimo. Ndikukhulupirira kuti tinoze nebe. Right, so pangano limene lili chimene Adamu ndi Hawa akuchita ndi kutani akuchita kujani angufunika atani
akhulupirire koma kuti aonese chikhulupiriro akufunika atani chikhulupiriro yawo chisichikungopita ya Yesu Khristu abwera ngati koma nafunika apereke chani sembe ndiyeti mwa chikhulupiriro yawo chija chikupita kwa Mulungu kudzera mpangano lotani losatha limene akuti Yesu Khristu ndi amene adabwera kuzapereka chani moyo wake kwa ndani kwa anthu wete tinozinepe timakale imene zidakhalira koma nkhani ndo pa nthawi anthu amafunika aonese chikhulupiriro imene achionesa akakupereka chani nsembe chikhulupiriro alese tili limodzi ana awo Adamu ndi Hava anali ndi Kaini ndi Sete komanso before that anabala Kaini amasatanso njira iti yomweyo ndikuipira tili limodzi pa nthawi iyi panali mdulidwe ngati mdulidwe kulibe pali mafeast 7 ati ngati ayi kulibe se of course tizaonanso nkhani ya mafeast koma nkhani ndo kulibe pa nthawi mafeast akuyamba after Exodus kambe ni Pascha amene azodi kuyambira chaka chizambira payani pa nthawi imene watuluka Pascha yes right ndetu kutaonana kuti no pa nthawi chikhulupiriro chawo chikupita straight kwa ndani kwa Mulungu koma afunika apereke chani sembe kuonesa chani chikhulupiriro chitaitike nchano kakati sunapereke sembe imene Mulungu afotokozera ndeti sikuonesa chani chikhulupiriro koma nkhani yaku ndi chani chikhulupiriro Kaini anaonesa chikhulupiriro ayi anapereka ya mbewu pa chinthu chisi pafunika chani mbewu ndikukhulupirira tilizozenebe alright now tikupitirira nthawi kuti ikudusa pamene Mulungu akuti anthu akuzula ngadzikuna pasi anthu atani aipa eti right now tikamakamba za pangano anthu ambiri amaganiza tono ngati ili pangano imakhala mgwirizana anthu angati uyapanga chakuti Yesu apanga chani aliyesa afunika apanga kuchina chake mwana nakufuna kubweresa kuti tikamakamba za pangano tipite ku Genesis okay tikamakamba za pangano nimafuna pamene Genesis 9 fika verse 12 adiya verse 12 Genesis 9 verse 12 ndipo anati Mulungu ichi ndi chizindikiro cha pangano limene ndipangana ndi ine ndi inu ndi zamoyo zonse zili pamodzi ndi inu ku mibado verse 13 ndiyika utawaleza wanga mtambomu ndipo uzakhala chizindikiro cha pangano lopangana ndi ine ndi dziko lapansi okay fosena dziko lapansi Mulungu apanga nawo pangano apanga pangano lanji Mulungu sazara ndi madzi dziko lapansi lupanga cha kalibi tinozenebe so pangano ganizo nalo pangano nthawi zonse munthu ina apange chakuti inasapange chakuti si ganizo lochokera Bible pangano lina litongana no munthu apanga china Yesu ina angotani angolandira ndikukhulupirira tiliozene mobe so tiganizo so tikamakamba za pangano lawo kwati alisamalimbira zimene apanga zone mano pangano lili apapa Mulungu akupanga ndiya dziko lapansi ndikukhulupirira tiliozene right now tendipirire tupirira ni nkhani now tipite pa Genesis chapter 15 Genesis 15 ndana amene Abraham wafika potano wakula mwana sakukhala naye ndakufunsa no Mulungu kodi munthu amene anabanja nyumba mwangamo ndi amene adakhale yani kapena adakhale mu malo ndi Abraham akufunsa Mulungu ndi Mulungu anamuyankha okay Mulungu anamuyankha anamuuza yani tende pa verse 4 aliya mpaka na 6 Genesis chapter 15 verse 4 ndipo taonani mawu a Yehova anadza kwa iye kuti uyu sazakhala wakulowa m'malo mwako koma iye amene azatuluka mchiuno mwako ndiye azakhala wakulowa m'malo mwako verse 5 ndipo anamtulutsa iye kunja nati tayang'anatu kumwamba uwerenge nyenyezi ngati ukhoza kuziwerenga zimenezo ndipo anati kwa iye zoterozo zizakhala mbewu zako verse 6 ndipo anakhulupirira Yehova ndipo kunayesedwa kwa iye chilungamo kuona wenyewe anakhulupirira ndani ndipo kwa zinayesedwa yani chilungamo so mwanjira ina papa tikutha kuona nawo kuti no akuti Abraham anakhulupirira ndani Mulungu
atakhulupirira mulungu atichitika ncha akumuyesera kwa iye ndiotani kulungama chiliwe chimene abrahamu achita apamangati aye mwanjinena tikamaona pangano eti tiona kupanoona kutino pangano imene mulungu anapangana mulungu ndinda adamu ndi have kuti no mwana azatani azabada mbewu eti amene ndi amene azanonge mphamvu yonse yandani ya satana komana anthuwa amakhulupirira tino zimene zichitika nthawi ili pombopombwe atabada kena anatokachokera munthu ucheka wandani atabwano atamupha nzake uja kainiso achosera pamaso pawo panabwana ndani sete ati mulungu atipasa ndani mbewu ina tikumbukire so amavesi atino ife mulungu anafe pangano mulungu atipasa munthu amene atatitani atatipulumutsa ndikukhulupirira tinozenepe ndiye zimene zichitika mwachani mwachikhulupiriro sichoncho okay abrahamu pamene akubwera akulowanso mpangano iti lomwe mulungu akunchosa kwa mitundu muzati akulu muzala mwa inu muzabada ndani mpulumutsi azabada laini ya ndani yani ndi abrahamu polo ampangano ndi mulungu imene akukhulupirira zonse zimene mulungu anani ndifuna kukhulupirira zimene mulungu anena akuti iye ndi wotani wolungama chifukwa chimene abrahamu achita ngati aye alright mafuna tipite ku aroma imaka komeza ndati yeah okay mafuna wene makamba za Abraham ndaroma jana yes 4 okay Aroma chapter 4 verse 1 ariana ndipo tsono tizanena kuti Abrahamu kholo lathu monga mwathupi analandira chiyani verse 12 pakuti ngati Abrahamu anayesedwa olungama chifukwa cha ntchito iye anakhala nacho chozitamandira mabwana amenepe so Abrahamu sakutchedwa olungama chifukwa yani cha ntchito Aroma 4 verse 10 please koma kulinga kwa Mulungu ayi pakuti lembo litani ndipo Abrahamu anakhulupirira Mulungu ndipo chinawerengedwa kwa iye chilungamo so akhulupirira Mulungu chowerengedwa chani chilungamo 10 verse 16 ariya verse 6 verse 6 monganso Davide ananena za mdaliso wace wa munthu amene Mulungu amuwerengera chilungamo chopanda ntchito so Abrahamu chilungamo chake chinaibe chani ntchito pamene akuwerengera ndi olungama paibe chimene iyo atani wachitapo tapaona amenepe wakukhulupirira ndani kuti zimene Mulungu anena atani achita pamene akukhulupirira akuwerengera ndi ndotani olungama tateni tidumbe ndifike pa verse 9 aliya verse 9 mdaliso umene utsono uli kwa odulidwa kodi kapena kwa osadulidwa omwe pakuti timati chikhulupiriro chache chinawerengedwa kwa Abrahamu chilungamo verse 10 tsono chinawerengedwa bwanji mmene iye anali odulidwa kapena osadulidwa okay so Abrahamu analengera olungama mmene anali odulidwa kapena osadulidwa tiye ndiveza ndatiya si odulidwa koma osadulidwa verse 11 ndipo iye analandira chizindikiro cha mdulidwe ndicho chosindikiza chilungamo cha chikhulupiriro chomwe iye anali nacho asanadulidwe kuti kotero iye akhale kholo la onse akukhulupirira ngakhale iwo sanadulidwa kuti chilungamo chiwerengedwe kwa iwonso mabona amenepe so Abrahamu atangokhulupirira mwa Mulungu analengedwa kuti ali ndi chani ndi chiyero chilungamo ngakhale sanachitepo chani kina yeyo chomwe anapanga kuti funga mbira anangotani anangokhulupirira chimodzimodzi kamene anapangira sete anatani anaonesa chikhulupiriro Abrahamu angokhulupirira akuwerengera ndotani ndolungama tinozenepe ati pachifukwa chimene Mulungu anatokhi kuyambira pano aliyense kuyambira Abrahamu anadulidwa ali wakulu kale koma anadulidwa circumcision ija atatani ataonesera kale chani chikhulupiriro ndikukhulupirira tinozenepe ndatawerengera tiye ndotani ndolungama ndiye kudulidwa kuja kukubwera kuchikhe ngati chizindikiro cha iwo amene akhulupirira mwandani mwa Mulungu chizindikiro chaonera kunja ndikukhulupirira tinozenepe so kudulidwa kukubwera Abrahamu atatani atakhulupirira kale atakhala kuti ndiyo ndotani olungama ndikukhulupirira tinozenepe so Mulungu akulowa pangano losatha lija alipanga kwa Adamu ndi Have yo chimwe akuziwa kwa iwo ndiyo tangopereka yani sembe kuti anese chani
chikhulupiriro titiwazerebe Abrahamu sakulaso ndi pangano chiti chomweche Abrahamu akungokhulupirira mulungu chimene atanene ndipo aulengera otani ulungama ndi mulungu akonjezera china afunika azitani anthu azidulidwa tililimo zenemo okay so mwanjira ina achina set Adamu anadulidwa kuti koma Abrahamu akuda akudulidwa ndikukhulupirira tilimo zenebe alright now tatenti tioneni ndofuna verse imene mana atino Abrahamu anamvera malemo ndi maweruzo onse a mulungu okay pamene tikuyipeza teneka ku Genesis chapter okay take it up teneka Genesis chapter 22 tafika hapo teneka verse 16 ariya Genesis chapter 22 verse 16 verse 16 nati pa ine ndekha ndalumbira ati Yehova popeza wachita ichi sunandikaniza mwana wako sunandikaniza mwana wako yekha verse 17 verse 17 patateni kudalitsa ndizakudalitsa iwe kuchulukitsa ndizakuchulukitsa mbewu zako monga nyenyezi zakumwamba monga mchenga wa mphepete mwa nyanja ndipo mbewu zako zizagonjetsa chipata cha adani awo verse 18 mbewu zako mitundu yonse ya dziko lapansi izadalitsidwa chifukwa wamvera mawu anga. Now tikalenga verse 17 ndi 18 ikamba zinthu ziwiri zosiyana ngati mowerenga njijewe Genesis chapter 22 verse 17 ndi 18 17 ukamba za ndani za Abrahamu ndi mtundu wonse umene uzachitika kwa ndani atazakhala ndi odani odalitsidwa azagonjetsa ndani adani awo. I hope tiloze nepe. Yes. Alright, zimene zikugwirizana bwanji ndi chipangano chosati simba limodzi ya chipangano chotani chosati ndikukhulupirira tiloze nepe. Kumana mulungu akulonjeza zinthu zina zakuthupi kwa ndani kwa Abrahamu ndikukhulupirira tiloze nepe. Kumana chinthu chimene chikukhuza lonjezano losatha ndi chimene chipeza pa verse 18 pamene andono and in thy seed nchichana imbali verse 18 mwambiro ukhala imbali mbewu zako okay in thy seed ndeni jani nditundoso ana Israeli la ai ni ndani ndi Moses amene ndani yes so mbali ndi imene kukhuza chipangano chotani chosati koma mulungu azikamba zonse pangati pamozi ndikukhulupirira tiloze nepe. So tiona ati panali malonjezano ambiri amene mulungu ataperekebe tiyeni tioneni ndo imene yokamba ndani Galatians 3 verse 16 Galatians 3 verse 16 Galatians 3 verse 16 verse 16 ndipo malonjezano ananenedwa kwa Abrahamu ndi kwa mbewu yako sananena ndipo kwa zimbewu ngati kunena zambiri komatu ngati kunena imodzi ndipo kwa mbewu yako ndiye Kristo. So mbewu imene amayikamba apa ni nani ndi Kristo wachilena pangano limene mulungu apangana ndi nani Adamu ndi Hava imeneyi akulowetsapo sodani Abrahamu komana kuti anthu aonese chikhulupiriro tinatenga pangano limene lili nthawi ya Adamu amapereka yani same basi chikhulupiriro ya nani nthawi ya Abrahamu mulungu akuonjezerapo yani dulidwe ndili paliso dulidwe ndi paliso yani same mukuona zinthu komano zonse zikuyimira china chake nkhosa ikuyimira yani Yesu Kristu dulidwe ikuyimira ya dulidwe ikuyimira yani ndikujeni ku Ezekiel ziliwe zadulidwe amali yani ziliko zimene ziti okay then Ezekiel 26 okay if you know Ezekiel 26 ndeti ndi limera chapter 26 imakapata mdulidwe wake ndo antima ndi zina zotene Jeremiah kuma even poor nazikambasi right yes manje unofuna at least Old Testament aminanga badesi okay yeah okay tambenga na Roma chapter 2 verse 27 to 28 Roma 2 verse 27 to 28 Roma
chapter 2 verse 27. Verse 27. Ndipo kusadulidwa kumene kuli kwa chibadwidwe ngati kukwanira chilamulo, kodi sikuzasusa iwe amene kuli nawo malemba ndi mdulidwe womwe ndiwe wolakwira lamulo. Verse 28. Pakuti si ali Myuda amene akhala wotere pamaso, koma suli mdulidwe umene uli wotere pamaso chopimwa. Verse 29. Koma Myuda ndiye amene akhala wotere mu mtima, ndipo mdulidwe uli wa mu mtima mu mzimu, si malemba ayo. Okay, tabaona pamenepe. So mdulidwe umemira yani Maso mdulidwe makamba zino mtima akale watani wazuka mabweranso mtima chani Chatsopano. powana kamba zina kuno mina makamba za mdulidwe wa Abrahamu chimene chinachizindikira chikhulupiriro chake kuti iye watani wawerengesedwa kuti ndotani ndolungama chinachi chizindikiro. Yes. So tikamangwa za mdulidwe kumira chani chizindikiro tino awa ndi anthu otani olungamisidwa ndi ndani ndi Mulungu. Ndikukhulupirira kuti tili limodzi so far. Tikapitanso kuchano Ezekiel 36 verse 26 muna siwawerenga kumana makamba zotino ayika mtima watsopano neti pa anthu ake. Okay, pali ndithu malonjezo abwino amene kumanite ndipitireni patsogolo. Now pamene pabwano tindowana ndani Aisraeli eti. Okay, nate ndipitireni tifike ku Exodo. Exodo chapter 12. Tafika pamenepe. Right now, Exodo chapter 12. Nkhani imene imatifotokoza pa Exodo 12 pamene obwa cha Pasaka. Anawuzala apeze chani nkhosa ayisunge masiku angati 14 siku namba 14 ayitani ayiphe. Alright, mwanjirana mwazo ake amati pachani makhoma. Okay, telengani Exodo 12 verse 20. Exodo 12 verse 2. Mwezi uno uzikhala kwa inu woyamba wa miyezi, muziuyesa mwezi woyamba wa chaka. Tabona menepe. So mwezi woyamba umakhala mwezi waja woyambirira kuti azote mwezi woyamba amawerenge woyambira pachani Pasaka. Ndikukhulupirira tinoze nepe. So Mulungu akonjezerapo chani zinthu zochitike zochitika zikufunika ndetino zonjezeredwa kuti anthu azimvesabe kwambiri za chani pangano lani losatha. Yes. Alright, tateni Exodus chapter 12 verse 44 here. Verse 44. Exodus 12 verse 44. Koma kapolo wa mwini aliyense wogula ndi ndalama utamdula ndipo adyeko. Okay, manjirena Aisraeli osukamira nthawi ya Abrahamu kupitawo awa kumubada siku namba 8 pa 7 amadule kumano anthu ena amene agula ndi akapolo ndi zina zina makhati nosiyana chitika chimenecho nenga atafuna achite nawo Pasaka amafunika atani adulidwe. Tamaona pamenepe mwanjira ina popanda adulidwe sungasungenso mayani mafeasts aja. Ndikukhulupirira tinoze nepe mapando 7 acho kambira Pasaka ine chama zakayani kanopanda chotupisa eti kena pa masabu ano zoyamba kucha kena masabu ano Pentecost kena masabu ano uyimba mwambo uyimba ziro imalipenga kena kutsikula chitetezero kena kono Tabernacles msonkhano wa misasa yonse kuti usunge wafika ukhale watani wadulidwe popanda adulidwe paibe usungaso chani. So Paulo akamakamba tino dulidwe athu sindidwe akunja kumano njati mwanjirena amakhala nawo phasula chani mafeast onse ngati kuchotsa adulidwe zimene Paulo amasosa nazo kwambiri ndoti amakhala kuchotsa chani china chilichonse. Ndikukhulupirira tinoze nepe. Alright, tatene tipiteni ku Machitidwe chapter 15. Chapter 15 tizaiko naso makadera tsikulira mwana panopa tingona pang'ono. Right, chapter 15 verse 1 akuti ndipo anaza ena akusika ku Yudeya nawaphunzitsa abale nati mukapanda kudulidwa monga mwa mwambo wa Mose simungathe kupulumuka. Mabwana menepe. So nkhani ya adulidwe nayo ya serious. Actually tikaona mavesa aliko ku chipangano yakale ngati munthu sakudulidwa sangathe utani kupulumuka. Fanyenera kuti chimene chichitika nchochitika chinena kuti no
anthu afunika aonese chikhulupiriro tinozenepe koma kuti aonese chikhulupiriro chawo akufunika chizerese mu chipangano chachani chakale. So chipangano chakale chikuyambika pachani pa Sinai ndikukhulupirira tinoza kwakule. So pa Sinai Mulungu akupereka zinthu zingapo akupereka chani malamulo angati 10. Now tikamakamba za malamulo 10 last week nakamba kuambira wasifani khazikike malamulo 10 akukamba za chani za ma principles amene Mulungu amadani amayika pantima. For example nkhani ya sabata yokimira chani Mulungu amafuna akhale pasi pamodzi ndi nani nthani yake tisiyina yese tikhale pamodzi ndi nani Mulungu ndi amene afunisa akhale nafe. Tikamakamba za usachite chigololo kumwamba angela nawo zati musachite chigololo angela nawo zati musembenza makolo anu ayi komano zikuyimira kuti chani zikuyimira nati Mulungu ndiye wachani wokhulupirike mwanjira inenso mukhale anthu otani wokhulupirika. Tikaona malamulo khumi titaonana kuti no chinense chiti pamene pajapo ndi chinthu chamuyaya chimene chikukhala nsalamira wa khalidwe ndani la Mulungu. Tikaona sabata Mulungu alipereka mu Genesis chimwe sanabwere ukwati akuperekanso mu Genesis chimwe sanada ndi Mulungu akuteteza nthawi imene anakhala ndi Adamu akuikanso malamulo angati 10 ukwati umene unakhazikitsidwa muchani mu Edeni akuikanso mucha malamulo 10 ndi zinaso zofunikiranso kwambiri pati pamene kuti aonese khalidwe la ndani khalidwe lake nkhulupirira tinozenepe ndi pambali pa chimene chakubweretsa malamulo ena amene akutchedwa malamulo achani azinsembe. Okay, panali nsembe yokhuza chinachise chimene munthu angalakwisa kawa nsembe wachimwa munthu wachimwa panali nsembe zodani zosiyanasiyana zimene zimayimira zimene Yesu Khristu afunika zadani azapangire ife ndikukhulupirira tinozenepe. Ndi pambali pa chimenechi panalinso chani malamulo ena amatchedwa maweruzo ndi mayani ndi malembo. Maweruzo anali ngati malamulo ena owonjezere okay amene maweruzo anali ngati malamulo ena amene anali ngati otani owonjezera onena kuti munthu for example natuno ma statutes kuti no munda mwako kali zaka 6 yachi7 osarani usalimemo ma statutes ndipo nene malamulo ena ngati no ukapha munthu nenso otani pedo diso paze mamene ndi maweruzo kuti no munthu walakwisa chilango chake chikhale chotani ndikukhulupirira tinozenepe. So chonsechi system yonse ndimene tikuitcha tino pamodzi malamulo 10 malamulo azinsembe maweruzo ndi malembo zonsezi tikuzitcha tino pangano la chani la kale imene anayikidwa pachani Sinai ndikukhulupirira tinozenepe. Right now Mulungu akuyikiranji system yonse malamulo 10 akuyika chifukwa chani fanina kuti no Mulungu akufunika watenga anthuwa kuti amvesese khalidwe lake kuti ndi lotani tinaona kunena kuti no tikapita kuti amene tinene ku Nume amene ankalimbana ndi mufuna amene Kora ndi Dathan kukira kuona chikama chapter okay Nume chapter 15 yes. Okay, so Nume chapter 15 taenga namba verse uji Nume 15 verse 3 ariya taenga verse 3 Nume 16 verse 3 sorry yeah Nume 16 verse 3 ariya. Ndipo anasonkhana motsutsana pa Mose ndi Aaroni nanena nawo mukula mphamvu inu pakuti khamu lonse lopatulika onsewa ndipo Yehova ali pakati pawo muzikuza bwanji pa msonkhano wa Yehova akuti seeing all the congregation are holy mapana mepe wanjirena anthu awa atangotuluka ku Kenani amakhulupirira kuti iwo ndi otani oyera achoka kutiko kukapole potopanda afulu potopanda anthu otani oyera nemwanjirena munthu Mulungu amafunika aonesa anthu ati ineyo ndi anthu otani ochimwe kuti akazindikire kuperera kwawo siyonse okay kuti akakazindikira chimene chicha atha kulowa mpangano lotani losathali komano ma terms apangano losathali kutani akusinthidwanso pa nthawi fana kuti kulowe mu pangano limene ufunika kutani 1 ufunika kutani ulidwe 1 2 ufunika utani usungaso mafista angati
7 ache komanso kakhala wachimwa ufunika uzipereka chani nsembe ndikhulupirira tinozenepe ndeti kapita Deuteronomy 16 verse 16 amati yani amuna onse azipita ku Yerusalemu kangati pachaka katatu ndeti ngati sumanga chimenecho ndeti iweyo watuluka muchani pangano landani la Mulungu umeneyo ndikhulupirira tinozenepe so china ichonse chinakhala ngati chili centered kuti ku Israel ngati wewe uli munthu wachikunja ukufuna ndithu ulowe nawo pangano limene lili ufunika nayenso utani udulidwe actually tikaona ku Yesaya 56 amangamba za chimeneche kuti munthu amene ali mlendo amene akufuna atani akhale pakati panga atha kutene Deuteronomy 4 verse 6 kukamba za malamulo a statutes ndoti malembo alright malembo Deuteronomy 4 verse 6 aliyana Deuteronomy chapter 4 verse 6 chifukwa chache okay nainga nditambire verse 5 verse 5 taonani ndinakuphunzitsani malemba ndi maweruzo monga Yehova Mulungu wanga anandiuza ine kuti muzichita chotero pakati pa dziko limene munkako kulilandira likhale lanu anu chifukwa chache asungeni achiteni pakuti ichi ndi nzeru zanu ndi chidziwitso chanu pamaso pa mitundu ya anthu akumva malemba ndi kuti ndithu mtundu waukulu ndiwo anthu anzeru ndi akuzindikira akuti mtundu wa anthu anzeru ndi otani akuzindikira majani malembo malembo osamena kwa apasa akufunika onesa anthu ndozindikire tikambita kwa agriculture pano kwa mana tuno conservative agriculture ukalima munda zaka 6 at least upanga rest chaka chimodzi kupeza tuno ngamazambiraso kupeza tukukololanso bwanji kwambiri so pano panthu amatani amati ukamalima chaka chino chimanga pamene kuchaka nyama usalimefunso cha kumepo china chake ma legumes yesemo chani nthaka ndikukhulupirira timozinewe so anthu awo akamapanga zimene zizi anawuza kuti no mukakolola muonesezano mbalimbali musakololemo cholikana anthu osakazika chakuti mwachinena malembo osanapasa anthuwa akamachita anthu akamaona azizata anthu andachani anzeru mwandipesa menepe mwachinena ngati ali ndi nzeru Mulungu wawo ndi wachani wanzeru kwambiri so cholinga cha maweruzo chinachiti malembo ndi maweruzo inachi ngati chiti chimenecho so tonana kuti no malembo so ndi maweruzo ena amakhudzaso anthu amene ali alendo kuti ngati munthu ali mlendo musachite chani musachite chipongwe pakuti inonso munali chani alendo tikaona zambiri zimene amauza malembo ndi maweruzo zinayi zambiri zina zachani zabwino ndikukhulupirira tinozenepe so malembo akuphunzitsa nzeru ndipo zaonesa chani kuti iwo ndi achani na nzeru na tiye ndipine ndipango chatsopano titino 1 Korinto 1 verse 18 1 verse 18 adimani 1 Korinto chapter 1 verse 18 pakuti mawu amtanda ali ndithu chinthu chopusa kwa iwo akutayika koma kwa ife amene tili kupulumutsidwa 1 Korinto 1 verse 18 1 Korinto 1 verse 18 pakuti mawu amtanda ali ndithu chinthu chopusa kwa iwo akutayika koma kwa ife amene tili kupulumutsidwa ali mphamvu ya Mulungu so manjirana mawu Mulungu ali mphamvu ya ndani ya Mulungu wa ndani kwa ife amene tikutani kupulumutsidwa manjirana tikamana ma statutes aja ife Mulungu alipasana Yesu Kristo amene ali nzeru ya ndani ya Mulungu ndikukhulupirira tinozenepe tikamana malamulo khumi aja amafunika aonesa anthu akuti iwo ndi otani ochimwe tikaona Aroma chapter 8 tikutiuza ife tino chisamaliro cha thupi singamvere chimene Mulungu akutani akunena chifukwa chimasusana ndi malamulo andani so Mulungu akupasa iye malamulo ake timozenepe kuti anthu azoti iwo ndi anthu otani ochimwa akaona malamulo a Mulungu anthuwa akayeserana chiti azindike kuti anthu andotani ndi ochimwa ndikukhulupirira timozenepe ndipo pambali pacho chimenecho Mulungu akupasa chani zinsembe kuti anena kuti no anthu akazindika kuti iwo ndi ochimwa abwere kwa Mulungu ndi chikhulupiriro ndikumapereka chani zinsembe ndiye tikaona system yonse inali yabwino pa nthawi imene ikutani ikuperekedwa ndikukhulupirira tinozenepe right now ndimafuna ndikuperekaso chinthu china ndifane Mulungu akuperekaso system imene 1 Timoteyo
Ndikubira nimene 1 Timoteo chapter 1 verse sindingaivesesa kuti ikuthandizira manono nganathandizirapo 1 Timoteo okay chapter 1 verse 8 ati yani 1 Timoteo 1 verse 8 ati yani verse 8 koma mudziwa kuti lamulo ndi labwino ngati munthu achita nalo monga mwa lamulo. So lamulo ndi labwino monga ukachita nalo monga mwanyani tiyeni ndali ya verse 9 podziwa ichi kuti lamulo siliyikika kwa munthu wolungama koma kwa osayemizika ndi osamvera lamulo, osapembedza ndi ochimwa, osalemekeza ndi amnyozo, akupha atate ndi akupha amayi, akupha anzawo, achigololo, akuchita zoyipa, ndi amuna akuba, ndi anthu amabodza, olumbira zonama. Ndipo ngati kuli kena kakutsutsa nako chiphunzitso cholamitsa. tabaona ngenepe ati lamulo linayikidwa anthu otani uchimwa chena mwa uchigulu chimenechi anali over 1 million anthu osanayo tuno alo anawo chipangano chosathani muno ayi tinozenepe so tiona nawo tuno pa nthawi pali chipangano chotani pangano losathe kumototala kafike pangano losathale akuzera mchipangano chachani chakale chikhulupiriro chawo sangankhala nacho ndi naye ndikukhulupirira koma nosapirira tinozenepe sangana nene ndikukhulupirira koma osamapita ku Yerusalemu katatu pachaka tinozenepe chikhulupiriro chawo chifunga chizere mu pangano lachani lakaleli kuti akafika pangano lotani losatha pano pa nthawi Yesu anasanatani asanabwere ndiyeno natatu mwayi gulu lambiri mu nthawi inali losatha ndiluka okay ndikuona amene atino mulungu anatino lasapata munthu asatole chani asase mote kwina akangwira akuta nkhuni sorry Mose akafunsa kwa mulungu ne mulungu akuti yani akula amene mbagenda na afere bade ache lamulo linalina kuti no mukapeza munthu amene akoyasa moto mumphere bade that was the law. Now munthu ina akampeza mwana wako akumwa akuledzera eti muntenge kunja kwa yani kwa mzinda atambe kugenda akhale nani makolo ake kena kwalesa atani chimodzimodzi akagwira anthu chigololo osawira mafika aphede bade pamene omamba kufunsa kuti anthu anayo otembenukadi kodi ife uchechi timapanga chonje timanditusani mumphera bade pompo aye ndifuna yani vanhu vasizikutenga tiona nawo tuno anthu ambiri matayi anayo satani osamenuka amafuna wana tuno pakhale ndithukutani kukakamiza chimodzimodzi lero tiona tuno anenono akuluakulu apapano munthu amene amambere nzake sitizimmanga chilachitike njani anayamba kuba osati masirira tinozenepe chifukwa akuzali satani samangidwe mwanjira ina lamulo lili lokuti aliyense amene akubate zimmanga lasintha anthu ambiri ayi sinasintha anthu ambiri langopangi satani anthu azikhala ndi mantha kuti asabe kuopa kuchani mangidwe so anthu ambiri amakhabe mchimene chifukwa amaopa kuti atitani atipha ndikukhulupirira tinozenepepe sononana kuti majority ya gulu linalo tono ndeusatani usamenuka ndipo chifukwa cha anthu amene mulungu anayikaso chani mwaweruzo amene anapanga cha kuti amugende nafe amene anapanga chimutani muphe so lamulo likidwa chifukwa cha anthu osatani osatembenuka taona chifukwa cha malamulo ayikidwe malamulo khumi icho kuti cha aphunzitsa chilo cha ndani ndiponso anthu azindoriyo ndi anthu otani ochimwa ifana akafuna kulisunga pezata akuona ndikhaidira chimwe imene mwandani mwakuti no iyo azingala ndi kano chani kano mind akazala ndi kano mind aona to sindikuyenera kuti ndiyesere mwandifuna ndikhulupire mwandani mwamwe ndikuti atinozenepe akakhulupira aonesa chikhulupiriro bwanji atenga cha nkhosa same yes ndiona akakopera anthu ena adakamuzire mulungu azisungaso malembo amene aonesata anthu ando anzeru bwanji kwambiri ndikuti atinozenepe azitha osamalira anthu osauka mu location mwawo anthu amene ali amasiyazi athandize eti sazipereka umbono aboza kwa zinzawo anthu amene ali osauka kwambiri aziweze tuno akuchita bwino komano kwa anthu osamva paliso chani mwaweruzo zilango zapati zapompopombo ndikukhulupirira tinozenepe so I think inkhani tinayiwunikira kwambiri so tipitiriza so tonana kuti no system imene ndimene inalipo pa nthawi iti imene iyi kuti ithe kupanga control anthu mpaka kafika kuti
akafika ukena. Okay, kuti anthu akapaka akafika kuti ukena. So ichi chinali chipangano chani chakale, ndikukhulupirira kuti limodzi aliyense. Right, so pamene tili mchipangano chakale tikubwera ndi chipangano chani chatsopano. Yes, tateni tuone Yohane chapter 1 verse 17. Yohane 1 verse 17 alibani. Yohane chapter 1 verse 17 aliya. Yohane 1 verse 17. Chifukwa chilamulo chinapasidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinaza mwa Yesu Khristu. So ati chilamulo chinabwera mwa ndani? Mwa Mose. Komano chisomo ndi choonadi zinaza mwa ndani? Choonadi ndi chani? The reality. Reality yes? Chogwirikacho. Ndikupata verse yabve kamosiyana. Yes? Malamulo khumi acho akamba za chino cha ndani? Cha Mulungu. Tikakhala ndi Yesu ndi chiyero cheni cheni cha ndani? Cha Mulungu. Ndikupita tinozena kope. Tikamakamba za sinsembe tibwera kwa Yesu amene mwaza kuna khesera malo mwa ife, moyo wako upasira kwa ndani? Malo mwa moyo wathu auchimo awadaso moyo waja Yesu Khristu ndi nkhosa atete. Pajanso Yesu Khristu ndiye nzeru ya ndani. Munthu amene ali mwa Khristu amaoneka nzeru kwambiri. Ndikuwuzani tinende pakambani anthu akube una zaka 4 5 wa Khristu saoneka nzeru ya mwanenene pasachitiki kashikiti ndaza mupanga udisi azera asaoneka ndani amene samabana sizonkosa. Ndikupita tinozelewe. So tikaonana kuti no munthu amene ali mwa Khristu ali ndi nzeru zambiri. Tinaona kuti no munthu akutani anthu akuledzere akusangalale uyisa akuledza aoneka opuse kona tangu apasani masiku 4 wina isana leke atheratu wina ndama abwanji ali nayo. Ndakupita tinozelewe. So ukakhala ndi Yesu Khristu umaonekera kuti ndi wanyani, umaoneka osiyana ndi nali Yesu. Tikufana wenewe natiye ndipite mbali ya maweruzo. Eti kodi maweruzo tunga last time tinafuruza kwambiri nkhani imeneyi tinanena kuti chani kodi Mulungu chifukwa yani amati munthu akunena kuphera ndipo akunena kuphera ndipo tinafuruza kuti chani nani nthawi imene Mulungu amakhala muchani mundime tikumbukire tinaona pa chani ku nthawi yanda ya Solomon. So amanena kuti ya naona Mulungu ati ndimangire nyani nyumba kumana Mulungu atazakhala muchani mutiwerenge verse ye okitate kukuga tumafunga verse 6. One mafume. Okay, next time we're going to say. Yeah? My business? Okay, one more full 8 verse 12 again. 8 verse 12. Pamene Solomoni anati Yehova ananena kuti azakhala mdima waukulu. Tamana menebe ali Yehova azakhala mdima ajani waukulu. Manje ndi kamaona Mulungu amakhala nthawi jani mukwale. Tikamamba za Mulungu nthawi masomphenya amene amakhala mukwale. Manje ena kuwala kukuonesa ubwino wake. Mwana Mulungu awanga chinthu china chosemphana ndi khalidwe lake choti anthu akamona azongona nyani mdima ukhawo. Sazona khalidwe lene nandani la Mulungu. Tinozelewe tikamangamba za Mose anatani Mose anauzidwa mwambiro kuti anthu afuna madzi chabwino tapita ukamenye chani tatu tikumbukira ndi Exodus ena mumapita nthawi zinachitika chani anamuza tupita ukayankhule kuchani yana anatenga ndimu ndimeya ngati awiri anamenya kawiri zinata madzi anatuluka koma Mulungu anamuza iwe sukadani sukalola chifukwa chokuti chani chifukwa tinosanafere zimene mukaona akunena. Now tikamona masomphenya amene amayimira chani mambiriro kwa utumiki wawo eti Mose anamenya kawiri sonza tuno Yesu Khristu amafuna amenyene kangati amafuna kabuse mazuzu kangati koma kwina kusekuti kafuna daliso yake zingotani zingo yakula zingobeka ndikuvala menebe. So ituzi zimene Mulungu amafuna aonesere Mose anachisokoneza tinozene ndiye
pa nthawi zinayi zonena kuti no anthu amatani anthu amafika kunena amapanga chinenso choyipa ndifa tino zosata zake zamabwera kumapeto kwenikweni anthu samalaba adaso tikunozenepe ndi mulungu anasiya kukhala ngati atate wachikondi kuti no choweruza chimene chimabwera kumapetochi choweruza chimene chimabwera kumapetochi iyeyo achitenga achibweresa pafupi ngati iye oweruzano sopano ete munthu amene akuba siku ina amazaphedwa kumano chifatano zikuchitika zakatenera kwa munthu zakupita kuphedwa eti mulungu akutani amene akuba pompompa akutani akuonongerapo so zatino munthu adakasida adakatani adakaonongerabe ndikhupi ati tinozenepe so pa nthawi imeneyi m'chipangano chakale mulungu akuoneka kuti ndi wotani ndiweruza mulandu unaweruza kutino munthu akangotene bwanji chiweruzo bwera pati pompa ndi anthu ambiri anapanga mantha ndi nani ndi mulungu ndikhupi ati tinozenepe so tonana kuti tikamaona Mose anamuza ti Yosuwa atani sukalowa mulungu akhala muchani mundime komano kuzera mwa Yesu Khristu iye akufotokozera ndani mulungu tikelenga Yohane 1:17 chilamulo chinabwera mwa ndani koma choonadi chinabwera mwa ndani mwa Yesu Khristu vesi tinauti alipobe amene ananako ndani mulungu komano cha mwana ndi amene atani amfotokozera tinozenepe so kuzera mwa Yesu Khristu anthu anamvesesa tinokhalira mulungu lotani kuzera mwa ndani mwa Yesu Khristu okay ndiye kumbali ya maweruzo aja eti panopa Yesu Khristu akutonesera ife chikondi cha ndani cha mulungu now tioneni Mose in the time akutani akufera pati pompa eti sakolowa kuti kukananga mwanjinene singatine olontalapa mutani koma ngandaya kisa chinayike mulungu sandikhulika sindalawa kumamba thawu maona choncho tinozenepe koma ndichichitika chani muchiona ndi cheni mikera kubauza muzusa ndani Mose apita kuti kumwamba kanano wanji weni uja ndikhupi atinozenepe so nanana kuti no Mose chifatino anali m'chipangano chakale mulungu amafunisa aonesere na kuti munthu ukachimwa pali zotani zosatira zake ndikufotoza chisanzo panopa nthapita kwapange chinese ndikufuna nthawi nayi yonse I'm free yes okay ndikupereka chisanzo last abale lero nthapita amuna kuzinjoy alipana nigende hayi koma chile ingitene chikhulupiriro changa chikhalidwe changa ndikupha chikhulupiriro changa so zinthu zimene zinalesedwa muchipangano chakale tonana kuti no panopa sizoti munthu akugenda sizoti mphezi ikumenya sizoti nthaka ikumeza ayi monopa amanga zimene zazo chikuchitika nchani ukuzoononga ikha chani chikhulupiriro chako ukuchitani ukuchiononga ndikhupi ati linoza kwakule so tonana kuti mulungu amangoonetseratu zimene zili zosatira zake komano pamene Yesu Khristu akubwera tiyeni Yohane 1:18 aliya chonadi chimeji ndechiticho Yohane 1:18 aliya Yohane 1:18 aliba Yohane 1:18 aliya kulibe munthu anaona mulungu nthawi zonse mwana wobadwa yekha wakukhala pa chifuwa cha Atate iyeyu anafotokozera so ati palibe munthu amene anaona ndani mulungu koma mwana wobadwa okha yekha ndi amene afotokozera ndani mulungu ndeti kamaona Mose sizoti Mose ndoti pamene anaminya imija yalamuza sakalo ndoti sakatasaka kumula timozenepe Mose anatani ali kumwambe alright tonana kuti panali kulinake chikubusa chiyani ako the covenant pangano ichileka salaika pa ana afarisi anabweresa ndi anamviriza kumayendesa pang'ombe ivo kamafunika ayikira chani paphewa ndesana apange zimeneze ndikugwa uza ndadaonindira anapheda basi tinozenepe komano tiona tino imfa zambiri zimene zimachitika pa nthawi imeneyi ngati imene anawukira Dathani ndi Kore anapha ndani makolo awo Dathani ndi Kore awo ana awo onse ndere zotero zatino ndi ana awo sonse basi zambiri zazizindikira zafika kuti mwambawo timozenepe komano tikamaona maweruzo chilungamo chake ndionena kuti right so tinalipona tino pa maweruzo a mulungu mulungu chipangano chakale anthu amamuopa siyonje amaona tiye ndiweruzo mwana kwaku anapanga zimene zifayana mafuna kuzisa anthu anatino zomwe munthu amachita zili ndi zotani zosatira zake ukakhala mu uchimo mapeto ake utani ufa ndikhupi tinozenepe komano anthu samazindikira tino uchimo ndi imfa zotani zofanana ndipo ifa imene mulungu anakhala ngati no anasiya kukhala ngati tate ndikukhala ngati otani oweruza ndikhupi tinozenepe
right ndi chinesi chimene munthu angapange oweruza ake osindikiza ake sentence yake amakhala ndani mulungu kungophwanya malamulo akakuphe ndani mulungu ndikhuza tinozenepe kono kuzera mwa Yesu Khristu amene anthu anati mulungu sotani sokupha yayi tinozenepe wakuphaniye ndani Satana amene ali ndani njerekezi pamene Yesu Khristu akutukumbusira ife dzina la Atate akuti pamene mupemphere kuti chani Atate atha kuti dzina lanu ndani ufumu wanu utani udze tinozenepe pano anthu akakhalino ufumu wa mulungu wadza uli mwa iwo tinozenepe anthu ameneyo sangamopeso kubweranso kwa ndani kwa mulungu ndi kwa ndani kwa Yesu Khristu patakhala ndi kupezeka kwa mulungu ndi Yesu Khristu kali mwa ndani mwa iwo ndikhulupirira tinozenepe ndipo ophunzira Yesu Khristu anamvetsa ichi ananena tiyani ndipo ife chiyanjano chathu sili ndi Yesu Khristu yekha komano chiyanjano chili ndi ndani Atate ndipo muyanjane pamodzi ndi ife ndi Yesu Khristu ndi ndani Atate that's what we had ndikhulupirira tinozenepe so tamanga breakdown chipangano chakale stage tambira payani pamalamulo khumi okay tiyenda amene umayambiriro munthu atani wachimwe Adamu ndi Hava anawuza kuti chani mbewu itani idza motonese chikhulupiriro mbewu idzadza akufunika zipereka yani nsembe Adamu ndi Hava anthu onse okambira nthawi ya Adamu ndi Hava mangosesereka mpaka kufikira nthawi ya Noe apereka bejani nsembe ndilile kulibe ndilile kujani kena akubwera ndani Abrahamu akukhulupirira akuyaonesa yani chikhulupiriro pachifukwa chimene ichi ndilile utani uyambe ndilile kuonesa chizindikiro ndani chizindikiro cha ndani chachikhulupiriro ndikhulupirira tinozenepe kena ukadusa nthawi pamene pabwera chipangano chachani chakale nosopano koma nthawi yonse kuli chani pangano lani losatha wano kuyambira nthawi ya Adamu kuti ulowe muchipangano losatha ufuna uzere muchani nsembe ukufuna uzere munidwe ukufuna uzere muchani pangano lakale lonse ufike pangano lotani losatha ndikhulupirira tinoza kwa omwe nkhani yayikulu ndikhulupirira mwandani mwa mulungu eti kuzera mwandani mwa Yesu Khristu. So Yesu Khristu kunalibe kunthawi wakhulupirira iye azarani azadza ndikhulupirira lino pangano lake kutha kulivesesa mwapaderadere so pamene Yesu Khristu akubwera kuti chani tate ndionene pa Mateyu chapter 3 kuyambira ubatizo wake so Yesu Khristu akufuna atonese the reality tinozenepe chonse chimene chipangano chake chimafotokoza tichimvesa mwandani mwa Yesu Khristu ndikhulupirira panopa okay Mateyu 3 tifotokoza mwana ndikhulupirira nawo tino panopa mitu yanu ikutha kutali yaseguka kale pangano lake tilimvesesa chifukwa chake inaperekedwa tinozenepe tatene Mateyu chapter 3 kwa ubatizo wake verse 15 aliya verse 15 koma Yesu anayankha nati kwa iye balola tsopano pakuti kuyenera ife kukwaniritsa chilungamo chonse motero pamenepo anamulola iye tamala pamenepo Yesu anamuzaliya tangulola kuti nditani undibatize kuti tikwaniritse chani chilungamo chonse ndikhulupirira tinozenepe so chinanso chimene chili cholungama ndifuna ndichikwaniritse ndani ineyo pa Yesu Khristu akapatano ununganika Yesu zamangaso masiku angati so ngakhale kachisu uja chino icho sichinali ukuku chipangano chakale chonse kuchera mwandani anthu amafunika pite kuyelusa katatu pachaka kuti akakumane kuti kukachise mwana kachise wathu ndi ndani tinozenepe so ndulile so akunja kumwachani pamumtima atawapange ndi ndani chiyero si zimene tikuchita koma chiyero chimene tikutani tikulandira tinozenepe nzeru sikusungaso malembo mokhala ndi ndani ndi Yesu mulungu so wakupha eti koma ndi ndani ndi Atate wathu sizikutikuzona mwandani ndiye tikamana zonsezi Yesu akuti chani Mateyu chapter 4 verse 16 ati yani Mateyu 4 verse 16 anthu okhala mu mdima anaona kuwala kwakukulu ndipo kwa iwo okhala malo anthunzi waifa kuwala kunawatulukira iwo mapano amenepa so anthu okhala mu mthunzi wachani waifa tikumbukira tino mulungu anati akhala muchani mu ndime zimene azichita anthu sazitha zirani uzimvesese fana amafuna akwaniritse zinthu zina anthu amvesena kuno ukangoti ukuchima kuti uli muchimo chimene chikusaterero ndi chani ndifa kona zinthu zambiri Yesu mulungu akamapanga tisamamvesa tikhalira mulungu lotani ndi akuti no iyayi chilamo chinaperekedwa mwandani mwa Mose mati chisomo ndi china ndikubwera mwandani mwa Yesu ndipo tipebe anaonapo mulungu mwachinena ma revelations onse amene amakhala ku chipangano chakale tinozenepe
ndikufanana zimene Yesu Khristu anafotokozera zolemerera zenizo zogwirika ndi zandani za Yesu Khristu. Fati zina yani chithunzi chabe. Ngati munthu aona chithunzi cha munthu sizomuona munthu yodiya. Koma amapanga cast shadow ndi nani? Munthuyo. Chithunzi cha zinthu anthu amaziona. Koma no Mulungu ene samatani anthu ale mu mdima. Koma no Yesu Khristu abwera anthu aona kuwala kotani. Ndikuti kuona kuwala mutha kuonanso. Alright? Tiyeni now pamene papa akuti chani tiyeni now tikamakamba za chilamulo tikamba za system yonse kuba tinozenepe tete ntioneni Aroma chapter 9 Aroma chapter 9 verse 8 ali chani Aroma 9 verse 8 ali bwanji Aroma 9 verse 8 chifukwa chake tidzatani kuti amitundu amene sanatsata chilungamo anafikira chilungamo ndicho chilungamo chachikhulupiriro. Mabona amenepe so amitundu sanasere yani chilungamo koma nachipeza yani chilungamo chimene chiye yani chachikhulupiriro ndizani verse 1 koma Israeli potsata lamulo la chilungamo sanafikire lamulolo. Verse 2 chifukwa chanji chifukwa kuti sanachitsata ndi chikhulupiriro koma monga ngati ntchito anakhumudwa pamwala okhumudwitsa. Tabona amenepe so Aisraeli amanatino ife amene tikusunga lamulo ndife anthu otani kungodulidwa ukusunga mafista aja iwe ndi otani bwa koma zoti nopalisa chikhulupiriro zinafika tino zonse zatani zachoka zinokhala ngati zinthu zoyikidwa zisembeze mithuzizi ndechenichenicho tikapita chipano chakale mukangowerenga pakakamba ndo pali revival pakati msonkhanachi pakati pali kusisimuka anthu choyambirira chimene chimachitika nchotiyani amasunga chani Paska umanthaya nanuja anafumu ija ing'ono kwambiri naenda ndi Josiah choyambirira anasunga Paska wankulu oti sunachitikenso anasunga chani Paska tinozenepe so tikaona even ngakhale chipano chakale kuti chani lamulo la Mulungu ndilachani langwire lakusina ndani munthu ndikupa tinozenepe sindili kumoza okay Masalmu chapter 19 so tikamona system imene Masalmu 19 tafika ali imene Masalmu chapter 19 verse 8 ali yapi Masalmu 19 verse 8 malangizo a Yehova alolungama akukondweretsa mtima malamulo a Yehova aloyera akupenyetsa maso. Mbona ngene so malamulo a Mulungu system imene Mulungu anapereka inali lotani loyera tikupana menepe inali system imene munthu kuti ukafikire kwa Mulungu zere chikhulupiriro chako uchiyese mu system iti imeneyi kuti ukafikire kwa Mulungu pamene utayanjane naye mu pamene lotani losatha zonse zimatheka mwachikhulupiriro nthawi chimaonetsera kuzera muchani muzimene ukuchita ukukhulupirira ati limoze ukazichita zinthu zindi chikhulupiriro makhatino iwe ndi Mulungu bwanji koma ukakuzichita monga ndicho za lamulo pazo kasisi mochitira chani ubwino nalo wonse right ndivese midatawerengayo okay tawerengani Mlaliki 12 verse Maria 12 verse 13 tinailoweze Amaria Maliki 12 verse 13 Amaria mawu ata zonse zamveka zatha koma Mulungu musunge malamulo ake pakuti choyenera munthu onse ndi ichi popana mene choyenera munthu nchoyenera zonse zatha munthu atani asunge malamulo ndikwamvere chifukwa choyenera munthu chonse ndi chiticho basi tinozenepe so tikamakamba za chilamulo tikamba za system yonse tikamakamba za the law and the prophets chilamulo ndi umboni chilamulo zikuyimira zolemba zonse za ndani za Mose kwambira makamaka kwa Ayuda tikamba za malamulo tikamba za malamulo 10 kufikira chani zisembe malemo ndi chani ndi maweruzo zonse pangati pamuso zonsezi zolengera ona kuti no chonsechi ndi choyenera chonse cha ndani and actually ngati kukhala chipangano chakale ndizoyenerade tinozenepe right tikapitiriza titakamba peza mbiri mwabe ndikuti analese tizichiona chimene chikupanga pete right tiyandipitirizeni chipangano cha Chatsopano right so tipitirize tateno Luka chapter 16 verse 16
now chimene ndifuna ndipange ndifuna ndizibirira mabwerera ukulu ono Chatsopano chakale choncho mpaka ndimalize Luka 16:16 aliya Luka 16:16 chilamulo ndi aneneri analipo kufikira pa Yohane kuyambira amenepo ulalikidwa uthenga wabwino wa ufumu wa Mulungu ndipo munthu aliyense akangamira mkulowamo ali chilamulo ndija ndi aneneri chinalipo kufikira aja pa Yohane komano pamene Yohane akubwera chikulalikidwa ndi chani uthenga wa ufumu akumwambe mwachinayi natona nato the law and the prophets zimakamba za amene akudza amene ali ndani Yesu amene cheni amafuna akhazikitsa ufumu wa ndani wa Mulungu ndikupita tinozenepe so nanana kuti no ufumu umene right so pamene Yesu Kristu akubwera chochitika njani akukhazikitsadi yani ufumu umenejo umene uli ndani Yesu Kristu kali mwa ndani maife ndikupita tinozenepe so zonse zimene zinalipo ku Chipangano chakale kuti amafunika pereka 7 ku Yerusalemu tindiye Yerusalemu amene wachani wasopane kuti anali ndi ansembe Yesu Kristu ndiye wachani wasembe okay tiona zimene zikuyimira chani kumene naona kuti nkhani ilapo ndena kuti no cheni pa nkhani ya system imene iyo sei imayimira ndani Yesu Kristu okay tatene tioneni pamenepa Aheberi chapter 7 Aheberi ya right Aheberi 7:19 ndababesa Aheberi 7:19 pakuti chilamulo sichinachitira kanthu kakhale popanda chilema ndiwe lingaso pakuti chilamulo sichinachitira kanthu kakhale popanda chilema ndipo kulinso kulowa nacho chiyembekezo choposa chimene tiyandikira nacho kwa Mulungu. Okay, so I'll just read Hebrews 7:19. I don't know. For the law made nothing perfect, but the bringing in of a better hope did, by which we draw nigh unto God. Tabana wena pe? So akamba za chilamulo tikona baba akamba za chani? The whole system magati kamakamba za nkhani za zinsembe and the rest tikamaona munthu kuti apange chinsembe amakhala aphwanya malamulo 10 sio right malamulo azinsembe sadakakhala in effect popanda malamulo angati 10 ukaona aphwanya malamulo 10 umapita nokapereka chani sembe tinozenepe so system yonse imafika yaphunzitsa anthu chipulumutso komana akuna kuti no chilamulo chinapangisa palibe chimene chinampangisa munthu akhale wachani wamphumi tiona kale ujeni ku Aroma kuti chani kwa iwo amene ankangochita zinthu monga mwantchito la Mulungu opanda chikhulupiriro sanafikire chani kungwiro tinozenepe komana amene anazita mwangwiro anafikiradi kwa ndani kwa Mulungu so akuti no chilamulo sinasinthe china wina aliyense mano pokubweretsa chani chiyembekezero chani chabwino yes right tiye tionene kuti kamakamba za Chipangano cha Chatsopano tukamba za chani Aheberi chapter 8 then tuone nyepa Aheberi chapter 8 verse 7 akuti okay tayambira verse 6 aliyan tini verse 6 koma tsopano iye okay then okay pepani akulu tiyambire verse 1 verse 5 maotsogolera kuti chipangano chakale ndichofanizira ndichopita Khristu ali Nkhoswe ya chipangano chosatha verse 5 amene okay kuyambira verse 5 amene atumikira chifaniziro ndi mthunzi wa zakumwambazo monga Mose achenjezedwa amene anafuna kupanga chihema pakuti chenjera ati uchite zonse monga mwachitsanzocho cha onetsedwa kwa iwe mphiri okay tawana pamene so Mose zonse zimene akupanga ndi chani ndi mthunzi tinozenepe atate mbirize verse 6 ali verse 6 koma tsopano iye walandira chitumikiro chomveka choposa umonso ali Nkhoswe ya pangano labwino loposa limene likhazikika pa malonjezano oposa verse 7 so pali malonjezano otani oposa amene anjikana yani Chatsopano aliya verse 7 pakuti loyamba lija likadakhala lopanda chilema sakadafuna malo alachiwiriro so pangano loyamba naye ndi chilema tinozenepe linamangidwa pachani pa Sinai
anauza kuti no ani malamulo ndi mailo zanga awanana chinese mulungu atanene ife titani tichita pamene munthu mwaye kasanga pange chani china chilichonse ndikhope atinoze nebe alright ene siyalibiza ndali yani verse 8 pakuti powatchulira iwo chifukwa ananena taona nakudza masiku anena Ambuye ndipo ndidzapanga pangano latsopano ndi nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda. So akuti vuto linali ndani ndiwo tupano enebe so pangano langa linali ndi vuto ifatu vuto linali mwandani mwa anthuwa anthu ambiri mwa iwo tawerenga kwa Roma ate anaibe chani chikhulupiriro na ngati munthu ulibe ndi chikhulupiriro nditokhala ndi chisamaliro chathupi ukhala ndi kano ndeti sungakwanisa kuchita chani china chilichonse ndikhupa tinozenebe so that was the major problem vuto laliko linali ngati iti limeneli pangano la chani lakale so vuto laliko linali ndi ndani ndiwo kano mind yes 10 ndali ya verse 9 losadi longa pangano ndinalichita ndi makolo awo tsikuli ndinawagawira kudzanja iwo kuwatsogolera atuluke mdziko la Igupto kuti iwo sanakhalebe mpangano langa ndipo ine sindinawasamalira iwo anena Ambuye. So amene sanakhale mpangano la Mulungu ndi ndani ndiwowa ndikhupa tinozenebe sanapitirize mzomwe analekeza tatani apana chifukwa chani iwo anaibe chani chikhulupiriro anadera bayani pamphamvu zawo ndikhupa tinozenebe 10 verse 10 pakuti ili ndi pangano ndidzalipanga ndi nyumba ya Israeli atapita masiku aja anena Ambuye ndidzapasa malamulo anga nkuwalonga nzeru zawo ndipo pa mtima pawo ndidzawalemba iwo. verse 10 ndipo amenebe okay ndipo ndidzawakhalira iwo Mulungu ndipo iwo adzakhala ine anthu. verse 11 ndipo amenebe akuticha ndikukupasani pangano la chani malamulo anga ndayika mucha ndipo ndalembanso pacha malingaliro anu ndi muchani muzwalo zanu timvana amenebe tatiyendikirize naliya. verse 11 ndipo sadzaphunzitsa yense mfulu zake ndipo yense m'bale wake ndikuti zindikira Ambuye pakuti onse adzandziwa ine kuyambira wang'ono kufikira wamkulu. So apa kuti pali pangano la chani latsopano eti osati jana lemba malamulo 10 pacheya mano pangano latsopano linalala tipase apapa ndi chani mzimu wake tinozenebe iye amene usaphe akupasa moyo wake umene iye sanatani sanaphe ndikhupa tinozenebe iye amene anena kuti no muzitani musachite chigulu neti iye amene anafotokoza kuti no musatani musikonda wina ndi nzake iyeyo anachita zonsezo moyo wake adabwa pa dziko lapansi ndipo amene akutipasa moyo umenewu ndoti moyo umenewu ndi chiyero chonse ndikhupa tinozenebe so chiyerenso chonse chimene chimafotokozera ndi malamulo khumeja chili ndi chani chili mwa iye. Okay ene stand oneni pa Roma tibwereraso kuko tingopita pa Roma tafikapo Roma chapter 8 Roma 8 verse 3 aliya Roma 8 tangoyenga verse 2 aliya verse 2 pakuti chilamulo cha mzimu wa moyo mwa Khristu Yesu ndimasula ine kulamulo la uchimo ndi la imfa. Tumba amene tinkaona kuti no uchimo ndi chani tonanani pali kambira pa Roma chapter 7 kambira pa verse 7 masika muso pala malamulo angati atate panayi malamulo khumi amene Paulo alanga wa Mulungu kafuna atani aziwasate tikumbukire ndani pazati zikutani zimkanika chifukwa chani anazati pali lamulo lina la chani la mthupi mwake akulitcha lamulo chifukwa chani chifukwa ena kuti no chinesi chimene akuchita chikugwira ntchito ngati mufanana timati lamulo la gravity ife ya chinesi kachiponya mamba chimata chimagwira ntchito chimodzimodzi eti ndaona no ineni ndi chibadwe chani cha uchimo ndana cha chibadwe cha uchimochi kano mind kapena chimo ukhala mwandani mind ndana okay kuti lamulo la chilengedwe ligonjesere pafunika lamulo la chilengedwe chani lina limene alikuitcha kuti chani lamulo la moyo waja lamulo la mzimu wajani wa moyo mwanjira ina lamulo limene akukamba sizoti ndero kutenga Bible uloweza malamulo khumi kuti ndero ulanji pamwe jasopania nkhani ndino ulandira moyo wajani wangwiro uchi ndokhumbira tinozenepe ulandira moyo wajani nenga twalandira moyo wangwiro ndero chipangano chajani chasopano ndiyo tichachitike nchani
ndoti no zonse zimene mulungu anganene iwe uzikwanisa kuzitani kuzichita chifukwa iwe ndi wachani ndiwabwino ifa yani ulini moyo wachani wabwino ndoti zipatso zikhala zachani zabwino. So pangano latsopano likukwanisa zinthu zimene sizidakwanisa kuchitika pangano yani chakale chifukwa anthu anaibe chani anaibe chikhulupiriro. Okay, so na kuno ngani nini apa ndona kuno mzimu wake ukupeleka kwa ife, the spirit of the law of life, chilamulo cha moyo wa mzimu wa ndani wa Yesu Kristu ndicho kale chimene chikukhazikitsa chilungamo mwa ndani mwa munthu imene chimene akuchitcha kuno pangano lachani latsopano. Okay, so tikaonawere pataonana kuno tukamba za chipangano chatsopano pano ningomalizisa ndi fundo ina right titende bideni kuchani Aroma chapter 3 tafika Aroma 3 yes. Okay, Aroma chapter 3 verse 21 ariya Verse 21 koma tsopano chilungamo cha Mulungu chaonekedwa chopanda lamulo chilamulo ndi aneneri achitira ichi umboni. tumwe apa phiri chapana bwanda Eliya pana bwasonda anachita umboni za ndani za Yesu Kristu pamene papezeka chilungamo chopanda cha lamulo ngati Mose akuyimira cha lamulo Eliya amemira cha osara achita umboni za ndani ndipo Mulungu anati ya uyu ndiye ndani mumvere ndani pamene pakhazikitsa ufumu akanda wa Mulungu pamene pakhazikitsa chani pakhazikitsa ya ufumu wake ndani wa Mulungu ndeti pamenepa anthu akalandira chani mzimu wake ndi pamene akalandira mzimu wake chikuchitika nchani anthu aja kukhazikika mpangano la chani latsopano ndikukhulupirira tili limodzi akwakuwe. Alright, so pachifukwa chaichi tingopanga pause and then tipite part 2.